Makkeda nigi-nigi tau, yarega sininna gau-gau'e, la yubda bihi, de'na rifammulai nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, bi bismillahirrahmanirrahim, de'na ibacangngi, de'na ifaui bismillahirrahmanirrahim, fahuwa abtar, mappettui, aga riaseng mappettu, de' gaga fammasena Puang Allah Ta'ala, de' gaga deceng natampu, artinya apa? De' gaga appalanna lolongeng. Sebaliknya juga jamaah yang dirahmati Allah, muni mannasuki narekko mabbismillaki engka appalanna, muni masserringngi narekko mabbismillaki engka appalanna, muni lauki galungnge makkomporo, maggugu, mappupu, diawali dengan bismillah, maka itu dianggap juga sebagai ibadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على حبيبنا المصطفى سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله العظيم. Hadirin wal hadirat, jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tasukkuru mappoji lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba elo ullena natopada engka hadir laleng onrong nafuriona, degaga akkatta sangadinna melo lolongeng asalamakeng ri lino nennia asalamakeng ri ahera. Salawa nennia passalama sukku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sining tomatoa malebbikkeng engka ri maseri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada furasi rifasilennereng kewajibatta massempajang subuh dan punya kelebihan. Aga kelebihanna riappunnangi? Nasaba rijamai sempajang subutta rigau engkata mabbere jama. Berjamaah tentu lebih banyak pahalanya dibandingkan dengan sholat subuh yang dikerjakan dengan cara tidak berjamaah. Yarega ko massempajang cediditta, de' tu nafada angke'na narekko mabbere jamaah subuh. Nekia jamaah yang dirahmati Allah, ri lalenna fakkasiangnge engka riaseng afdaliyah, engka riaseng prioritas. Narekko engka tau massempajang tahajud esso-esso, makanja. Narekko engka tau de' nangka natettangngi, de' nangka naelle'i sempajang duhana, luar biasa. Bahkan ditambah dengan sedekah subuhnya, ibadah-ibadah sunnah yang lainnya. Makanja manengngi, lolongeng maneng appala ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nekia kadangkala iro idi rupa tauwe, de'na ripahang makkeda engka riaseng prioritas. Engka riaseng makkeda kegae lebbi matanre angke'na. Tabe taparjangka dampeng. Iyaro sempajang tahajudta, iyaro sempajang duhata, tentu de' nawedding pasibanding sibawa idi makkunraie ettutui aure'na. Aga yaseng? Lebbi matanre tu angke'na itu makkunrai jagai ure'na dibandingkan sempajang tahajudna, dibandingkan sempajang duhana. Ko engka tau rajin mattahajud, rajin massempajang duha, rajin jamai ibadah-ibadah sunnah laingnge, niki biasa mopa iruntu maddaster-daster ko wiring lalengnge, biasa mofa pita aga senna he limanna lettu salangkanna, tambe taparjangka dampeng, lebbi matanre tu angke'na itutu iyaro dibandingkan ro sempajang tahajud nennia duhata. Termasuk kita laki-laki, idi urane makkotoro. Narekko engka orane biasa mo mappitang ure'na, biasa mopa jokka-jokka pitai batasanna, ero orane lebbi cedde, pusar sampai lutut. Ko engka orane biasa mopa mappitang uttuna, mappitangi yawana posina, yarega massulara-sulara paggolo'mi. Tentu lebbi matanre angke'na narekko ijagai iyaro agagae dibandingkan sholat sunnah yang kita kerjakan. Magi? Nasaba siddi sunnah, siddi wajib. Iyaro jaga ure'e mancaji kewajibatta. Na iyaro sempajang tahajud e sunnah, sempajang duha sunnah. Neke demi na wedding ripandang enteng. Aga yaseng makkeda de na wedding ripandang enteng, de na wedding makkedai sunnahmi. Jadi, ibadah sunnah itu tidak boleh kita katakan karena sunnah mua. Tidak bisa kita pandang enteng. Karena ini bonus dari Allah, bonus. Dan punya nilai tinggi. Jadi gare sempajang subuhta, sempajang sunnah subuhta na tajama rakataini qabla al-fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat yolona sempajang subuhta itu lebih matanre angke'na dibandingkan lino lollo lise. Itu mendapatkan pahala yang luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mammagi-magi na iye aga-aga rijamai, na ilolongeng ri rennunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, saba salamaketta ri lino ni akhirat. Hanya saja perlu kami sampaikan, makkeda kegero malebbi rifaddiolo. Ya. Tentu rifaddioloi aga-aga farellue dibandingkan aga-aga sunnae. Tentu iyaro idi pada melo manengngi salama ri lino, pada melo manengngi salama ri akhirat. Jadi ada orang sa'adun fid dunya wa sa'adun fil akhirah. Engka tau matu salama ri lino, salama ri akhirat. Yarega manyamengngi ri lino, manyameng to ri akhirat. Niga nairo? Iyanatu tau engke jamai sitongeng-tongeng parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan percaya orang seperti ini sa'adun fil akhirah wa dunya. Salama ri lino dan ya salama ri akhirat, manyameng ri lino, manyameng ri akhirat. Ada orang, jamaah dirahmati Allah, syaqaun fid dunya wa syaqaun fil akhirah. Engka tau macilaka ri lino, macilaka to ri akhirat. Niga na iyaro? Iyanatu tau engkai tettangngi, to engkai de najamai parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. To iya engkai pandang entengngi parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang tidak mengerjakan kewajibannya dan memandang remeh yang namanya maksiat kepada Allah. Iyana matu to macilaka ri lino, macilaka ri akhirat. Yarega bahasa kosarana, makasara-kasaraki tabe taparjangka dampeng. Makkeda ilena tona mase-mase, ilena tona nassempajang. Ini bahasa kasarnya. Ilena tona degaga jabatanna, ilena tona degaga wedding riakkitangeng, ilena tona nassempajang. Tentu yang paling tinggi nilainya adalah kedekatan kepada Allah. Iyaro paling matanre angke'na acauikengngi lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ada orang syaqaun fid dunya wa sa'adun fil akhirah. Engka tau macilaka ri lino, nakia maufa ri suri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakia makkeda to panritata mata mallaheretta mitu sitongenna mita macilaki tauwe. Nigaro narekko engka rita pakkatuang lino, ih, sederhana sekali. Iyatomi engka wedding nanre onroang, sederhana sekali. Rimiaseng engka bolana nasaba de nabosingi. Sederhana sekali. Nekia narekko mabbicaraki pakkasiang na woro siddi. Depa matti naba masiji e, depa natama subuh engkani pallebba sujidanna. Maka orang seperti ini, pakkita matatta mitu secara lahiriah, pakkita mata linota mitu mita makkeda macilaka, sitongenna ada hakikena sa'adu fil akhirah, maufai ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Ada juga syaqa'un fil akhirah wa sa'adun fid dunya. Engka metto tau ri lino, Bapak Ibu, diuji dengan kenikmatan. Pede mabelai pole ri Puang Allah Ta'ala, pede makanjai dalle'na. Pede mabelai ku Puang Allah Ta'ala, pede makanjai karirna. Pede mabelai ri Puang Allah Ta'ala, pede makanjai duppana galunna. Pede mabelai ri Puang Allah Ta'ala, pede makanjai balu-baluna. Ini namanya istidraj. Engka tu tau metto iuji ku Puang Allah Ta'ala. Tenne sussa anunna, cobaanna, nakipappenyameng. Kenapa Allah jadikan seperti ini? Supaya pede mabelai. Nasaba ternyata riasengnge paccoba jamaah dirahmati Allah, narekko sussa nabbere Puang Allah Ta'ala, malomo taggili tauwe. Malomo taggili tauwe narekko sussa iyarengnge ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tikere. Iya manenna sempajang tahajud, wih, engka mani masalahna. Iya manenna rajin massidekka nasaba engka elona. Itu sebenarnya ujian. Nakia makanja mua nasaba ipakkalua tau, makanja mua nasaba torrewa mabbuang sanre Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daripada semakin diberi nikmat kepada Allah, pede elengi pappenyameng ko Puang Allah Ta'ala, pede mabelai. Nauzubillah. Tentu kita harus menjauhkan diri dari perbuatan seperti ini. Ina riasa tauwe sa'adu fid dunya wa syaqa'un fil akhirah. Maufa riasa ri lino, macilaka ri sere monrinna Puang Allah Ta'ala. Inaro nakkeda anre gurutta, inaro nakkeda sahabat Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Amr bin As. Iyatu tauwe, narekko melo'i salama ri lino, melo'i salama ri ahera, lima sara. Lima sara'na tauwe wedding salama ri lino, wedding salama ri ahera. Makkedai sahabat Nabitta Abdullah bin Amr bin As, "Khamsu man kunna fihi sa'adun fid dunya wa sa'adun fil akhirah." Aga na iro limae? Nomoro siddi naseng sahabatna Nabitta Abdullah, ha? Awwaluha an yazkura la ilaha illallah Muhammad Rasulullah waqtan ba'da waqtin. Nigi-nigi tau nafallaherengngi ri ero ennunna. Siapa di antara kita yang senantiasa membaca kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Iya tauwe naseng sahabatna Nabitta Abdullah, maka dia nanti akan mendapatkan kebahagiaan di dunia, kebahagiaan di akhirat. Iyatu tau engkae pojiwi baca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nampai mega anre gurutta pattasawufe'e, termasuk anre gurutta Imam Lapio. Makkeda narekko muakkai aje atau mubaca la ilaha illallah, muakka aje abio mubaca Muhammadur Rasulullah. Mannapasako mubaca la ilaha illallah, mufassui napasa mubacai Muhammadur Rasulullah. Aga akkattana supaya tuli sisompungngi paringerrangngi sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyatu tauwe mabelai fole ri adorakangengnge narekko tuli sisompungngi paringerranna sibawa Puang Allah Ta'ala. Tentu maufa tauwe, manyamengngi pappaneddinna tauwe narekko tuli sisompungngi paringerranna sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan inilah kalimat yang sangat disenangi oleh Allah. Ye, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalimat thayyibah, ye matanre angke'na. Tentu de nawedding pasibanding sibawa linoe, de nawedding pasibanding sibawa persoalan materi. Waramparatta de nasibanding, jabatatta de nasibanding, bahkan watakkaleta de nasibanding sibawa kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sehingga Iyaro idi tradisitta, narekko engka to mateta, biasa yakkaresoangngi pekku carana natattamba amala'na, natakkura dosana. Kan iyaro berusahaki tambai appalanna to mateta, kurangiwi dosana. Itambai appalanna nasaba ikiringi passidekka, ibaca-bacangi farel doangeng, ikurangi dosana nasaba iyello doangengngi, termasuk misalnya idi anae puraki massempajang baca Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Termasuk ada salah seorang keluarga pernah mengundang salah satu ulama. Aga akkattana melo undangi hadir mattahlele ku bolana. Nah, idi ko mattahleleki kampotta rata-rata maggere bembe, kemudian engka bale ogina. Ya, artinya kita siapkan. Ya, dua tellu ko kampotta narekko mattahlelewi, yarega bahasata mattampu, maggere saping. Ya, maggere saping. Termasuk keluarga tadi ini, nasaba iyaro melo'e naulli to fanrita maraja. Ya. Terkenal. Sehingga makelelengngi nasedding narekko tadi sapi nagere. Ya, jadi sebab gurutta melongka, akhirnya disembelihlah sapi. Napitte sapi maraja. Lettu'ni gurutta koro, ko kampotta kan ke yaseng ipabbaki, ya, ipalennekenni baki, meloni mattahleleng, aga nabaca gurutta, la, ibero nabaca la, la, sehingga ero punnai bola, wettunna selesai acarae, kecewa sedding, kecewa. Maka majana opo cola dai bacana gurutta ro. De sedding upasiangkai saping ugere. De sedding upasiangkai saping ugere, iyami ro pada baca. Ya. Tentu nulle kapang ko idi kecewa tokki makkeda yunda, molliki, misal molliki pappatama Korang ro, molliki nana mangaji, melo ipatama Korang 30 geso na. Tadi 30 geso nabaca. De nagenna 30 geso. Artinya, biasa kecewa tau kada, "Weh, sapi je igere magana, apa ko mero nabaca?" Akhirnya, makkeda gurutta, "Iyaro aga-aga engke ubaca, de nasibandi sibawa itu sapi mugere'e. Siaga-siaga mi tu." Gangkanna makkeda gurutta, "Alaki sapi tuo, pasitimbangngi kalimat la sibawa iyaro sapingnge." Gangkanna malai pakkampongnge saping, batakkaluku napancaji timbanganna. Jadi, sebelah kanan ero sapingnge, sebelah kiri gurutta tettong. Wettunna menre, menre gurutta, tentu lebih matane sapingnge. Wah, tentu ko masijitta degaga tau kaparo, nakalatanei sapi loppoe lah. Ko anak sapi mega mua, tapi sapi loppo. Jadi, tattongkangi, artinya apa? Lebih berat, lebih berat sapi. Sisenna nabaca gurutta, la, wih, taddempe ro sapingnge menre. Taddempe sapingnge menre. Nappi nita pakkampongnge luar biasa sekali. Lami nabaca gurutta, natallitta ero berarti tana paro. Jamaah dirahmati Allah, saya mau sampaikan begini, apa fadilah yang bisa kita ambil? Narekko la ilaha illallah ibaca, tentu lebih matanre tu angke'na. De nalettu ro, nah, de pada lettu. Lebih matanre angke'na dibandingkan ero sapingnge. Lebih matanai dibandingkan ero sapingnge. Apalagi ni narekko lettu di la ilaha illallah. Apalagi narekko itambani Muhammadur Rasulullah. Makanya dalam satu riwayat, afdalu zikri, sebaik-baik zikir adalah kalimat la ilaha illallah. Makanya dalam satu riwayat lain juga disampaikan dalam kitab Irsyadul Ibad. Makkeda Nabitta, iyaro rufa tauwe narekko melo paincengngi teppe'na. Narekko melo iccassi teppe'na. Iya HP ta e, Pak, alhamdulillah. Samanna seddi makkokko, degaga tau degaga HP-na. Tapi ero HP sara'na ko melo ifake engka pa casta. Ko esso-esso tapake casta, esso-esso tapake HP ta, esso-esso topi cas. Bakka de' lagi nifake HP narekko tuo mui cappu casna. Ini mesti harus dicas. Makkuturi teppe'e, jamaah dirahmati, harus juga dicas. Nah, aga napaccas Nabi, nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Jaddidu imanakum." Aga nasa paccas Nabitta, pakabarui teppe'mu. Biqauli la ilaha illallah. Nasaba kalimat la ilaha illallah. Jadi makkanreni kalimat la ilaha illallah ri watakkaleta. Pekko carana mite makkeda makkanreni kalimat la ilaha illallah ri watakkaleta, makkeda anre gurutta pattasawuf'e narekko matanna na Puang Allah Ta'ala nafake makkita, limanna na Puang Allah Ta'ala nafake makkatenni, ajena Puang Allah Ta'ala nafake jukka. Artinya apa? De'na gaga pakkita, de' gaga Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mitai oto Puang Allah Ta'ala naita. Mitai bola Puang Allah Ta'ala naita. Tudang-tudang itu padanna rupa tau Puang Allah Ta'ala naita. Artinya apa? Segala sesuatu sininna ro agaga nitai Puang Allah Ta'ala maneng. Makkeda gurutta pattasawuf'e namanya pancaran. Pancaran ilahi. Bahasa tanrena makkeda manifestasi. De'na gaga aga-aga nita rilenna cahayana Puang Allah Ta'ala, pancaranna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga magini, narekko makkuro pakkitanna tauwe, de'na melo jamai seng adorakangeng, de'na melo gau bawangngi padanna rupa tau, de'na melo cekko-cekkoangngi padanna rupa tau, de'na melo balle padanna rupa tau, magi na anunna maneng Puang Allah Ta'ala kita. Nakko makkuini bateta makkita, ko makkuini bateta jokkai, berarti makkanreni onna ero kalimat la ilaha illallah ri watakkaleta. Narekko biasa mufiki gau bawangngi padatta rupa tau, de'pa tu nakkanre. Ya. De'pa tu nalaherengngi ro kalimat la ilaha illallah. Karena orang yang sudah lahiriahnya, batiniahnya la ilaha illallah, mabelai fole ri adorakangengnge. Cuma memang biasa kita khilaf, takkalupaki. Inaro onna akkeda anre gurutta, sininna ero gau-gauta mesti la ilaha illallah, supaya simata sisombungngi paringeratta sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro nomoro siddi, farellu ipannennungeng ibaca narekko meloki salama ri lino, ilolongengngi nyamengnge ri esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kedua, wa izibtuliya bibaliyati qala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Narekko natujui siddi paccoba, narekko natujui siddi abala, aga nafau, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Iye kalimat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, pasti to isseng bettuanna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sining majeppunna, poleki ri Puang Allah Ta'ala, rewekki ri Puang Allah Ta'ala, iyaro majeppunna idi manengngi appunnangngi Puang Allah Ta'ala. Jadi Puang Allah Ta'ala mappunnaiki, rewekki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mesti kita pahami. Jadi ku baja sangadi engka aga-agatta taddengka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Puang Allah Ta'ala mappunnangngi ro. Itu tu nampai mancaji kalimat pakkasse narekko engka to mateta aga ibaca, aga rifau narekko engka to mateta, aga rifau narekko mengkalingi kareba-kareba makkeda mate anu, baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mappakkasse iye. Makkeda aja na muladde masara, aja na muladde nawa-nawairo, nasaba anna memang Puang Allah Ta'ala. Kan ko teddeng motorota manenneng itu. Teddeng aga-agatta manennengngi, masara pappaneddingnge. Apalagi narekko makkaresoki esso wenni, idi tona mattabu, apalagi narekko di ari Sattoni fake melli motoro, teddengngi, masara pappaneddingnge. Tapi tedde sarana itu tauwe, narekko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un engka ri laleng atinna, makkeda Puang Allah Ta'ala memang punna, elena mani bawang Puang Allah Ta'ala ko melo malai. Semua ini adalah titipan dari Allah. Titipan maneng, bahkan aleta lagi Puang Allah Ta'ala mappunnaiki. Nampe tu idi rupa tauwe, de nawedding balu matatta, de nawedding balu ginjalta, meskipun matanre angke'na. Magi, tania idi punna. Tania idi punna. Niga pale Puang Allah Ta'ala, napinrengi mi iye. Jadi, mancaji pakkasse ro, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Makkotoparo pemeng, de'gaga apa ulleang rileng pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang mesti kita harus terangkan dalam diri kita. Tennangngi pappadeddinna seddi rupa tau narekko yujiwi nabaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Engka agaga tuju-tuju inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, termasuk ni paccoba kaminang matanre na isampaikangngi. De'na gaga kala tanre witu paccobae ri passaleng amateangnge. Makanya ketika kita terkena musibah kematian, aga ibaca, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nasaba wih, de' aga kala tanre angke'na. Iyaro aga-aga laingnge na icuritangngi, motoro, HP, oto, wedding manemui tolai aga-aga narekko taddengngi. Isapa-sapa manemui narekko taddengngi. Tapi narekko tomatoatta nolli Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika orang yang kita cintai dipanggil oleh Allah, lakkaitta naolli Puang Allah Ta'ala, beneta naolli Puang Allah Ta'ala, anakta naolli Puang Allah Ta'ala, de'gaga pattolana agagae. De'gaga. Maka ujian terberat bagi manusia adalah kehilangan orang yang paling dicintai. Niga ero? Tomatoanna, keluargana. Itu ujian terberat. Termasuk Nabitta mole tu, Nabitta mappammula tu, biccu mopi natieng piatu. Na de'pa najaji Nabitta namate ambo'na, jaji si Nabitta mabiccu mopi namate si emma'na. Luar biasa sekali ujian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujian ini tentu akan bisa kita lewati. Paccobana Puang Allah Ta'ala e, mancajiwi saba nakka darajatta, narekko tu mabbuang sanre lalena, makkeda pole ri Puang Allah Ta'ala, rewe ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ketiga, narekko meloki lolongengngi asalamakengnge ri lino nennia asalamakengnge ri ahera, makkedai sahabat Nabitta Abdullah, "Wa izi btada'a fi syai'in qala bismillahirrahmanirrahim." Narekko engka agaga melo rijama, sininna pakkasiangnge, segala kebaikan yang akan kita kerjakan, pammulai laloi nasaba bismillahirrahmanirrahim. Makanya dalam hadis juga ada yang menyampaikan, "Kullu amrin zi balin la yubda bihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa abtar au fahuwa aqta." Maka nigi-nigi tau, yarega sininna gau-gau'e, la yubda bihi, de'na rifammulai nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, bi bismillahirrahmanirrahim, de'na ibacangngi, de'na ifaui bismillahirrahmanirrahim, fahuwa abtar, mappettui, aga riaseng mappettu, de' gaga fammasena Puang Allah Ta'ala, de' gaga deceng natampu, artinya apa? De' gaga appalanna lolongeng. Sebaliknya juga jamaah yang dirahmati Allah, muni mannasuki narekko mabbismillaki engka appalanna, muni masserringngi narekko mabbismillaki engka appalanna, muni lauki galungnge makkomporo, maggugu, mappupu, diawali dengan bismillah, maka itu dianggap juga sebagai ibadah. Mancaji pakkasiangngi ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala iyaro aga-aga tajamai, nasaba magi ripammulai nasaba bismillahirrahmanirrahim. Dan perbuatan yang tidak dimulai dengan bismillah, tabe taparjangka dampeng, najaru-jarui setan. Bahkan tabe taparjangka dampeng. Termasuk gau-gau'na oroane makkunraie, narekko de' nafammulai nasaba bismillah, maka setan itu ikut menikmati. Jadi jama-jama wanita alebinengengnge, yaitu oroane makkunrai de' na bismillah, maka setan juga ikut menikmati. Bahkan anreta, anre inutta, narekko de' to mabbismillah, setangnge maccue to tu manre. Ya. De' to mabbismillah minung, setangnge maccue to tu minung. Artinya apa? Nale halusu'na. Nale halusu'na. Itu nampai engka tau maromo malasa, yarega makkedaki palasa-lasang. Deje makkeda anre aga minanre malasa si, deje makkeda magi malasa si. Kenapa? Tidak ada keberkahan di situ. Itu tu nampe narekko meloki manre, sebaik-baiknya lagi, sebaik-baiknya juga dilengkapi. Kalau kita mau makan, meloki manre, sikanja-kanja dilengkapi, melo barakka koro. Bukan hanya bismillah, tapi ditambah bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Intinya apa dalam doa yang sering kita dengar ini? Ya, biasa nabaca anak-anak TK ye. Allahumma barik lana fima razaqtana, tapabbarakkai dalle engka talengngi. Pakkotoparo pemeng pabelaki fole ri paccallanna neraka. Tania neraka ahera e. Neraka lino. Agaro neraka lino, narekko puraki manre aga-aga tajjamba-jambangi neraka lino ero. Puraki manre aga mapeddi wettangnge, puraki manre aga-aga mangerre cekkongnge, puraki manre aga-aga mapeddi uttu'e. Neraka lino maneng ero. Maka berdoa, to mello doa, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. E Puang, tarengngi barakka pole ri aga-aga engka yanre. Tentu iye aga-agae malomo nekia istiqomana mawatang. Sebenarnya semua ibadah itu ringan, yang berat itu adalah istiqomahnya. Termasuk na iye. Jadi, annennungenna tu maka watang ri seddi fakkasiang. Mannennungengngi aga-agae narekko ifubiasangngi ale. Ifubiasangngi ale. Makanya kalau kita mau tidur, meloki matinro, nafagguruki tu panritata, sikanja-kanjana bermuhasabah ki jolo. Aga yaseng bermuhasabah? Ibayangkangngi ale, makkeda aga ijama ro mappammula moto'ta lettu melota matinro. Itu yang harus kita ingat. Ko meloki matinro, ibayangkan ele, makkeda aga narijama wettunna ele, aga jama tengngasso, aga jama arawinna. Gangkana meloki matinro aga jama. Kalau setiap hari kita kerjakan ini, maka akan melahirkan istiqomah yang luar biasa, termasuk ni malomo nitu baca bismillah, nasaba ko meloki matinro kan isuro toki ma bismillah. Bismika Allahumma ahya wa amut. Bismika Allahumma ahya wa bismika wa amut. Diajarkan kita itu. Jadi, iyaro resepna, akko meloki istiqomah, baca i aga-agae. Kemudian, resep selanjutnya, supaya kita mendapatkan kebahagiaan dunia dan kebahagiaan akhirat, izaftara minhu zamban, fal istighfarallah. Narekko jamaki siddi adorakangeng, maka segera beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, termasuk to salama iyatu tauwe narekko jamana dosa istighfarna. Dena, artinya apa? Dena pabbenni ro dosae. Madosana, astagfirullah, madosana, astagfirullah. Pa itu makkukkungnge yasengnge dosa, kadangkala dena yakkattai. Iya. Kadangkala ma HP ki, engka labe ko HP ta, menonton TikTok ki, aga-aga dena disitinaja. Kadangkala seperti itu. Maka astagfirullahaladzim. Aja ni pabbenniwi. Meskipun jamaah dirahmati Allah, itu keistimewaanna umat Nabi Muhammad. Ya. Keistimewaan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, narekko jamai dosa Bapak Ibu, de tu langsung catat dosata. Ko jamaki dosa ele, de tu langsung nacatat malaikat. Kenapa? Allah menunggu kita, Allah menunggu hambanya bertobat. Innallaha yabsutu yadahu billaili liyatuba musi'an nahar, wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musi'al nahar, liyatuba musi'al lail. Jadi Puang Allah Ta'ala natajeng atanna toba. Makanya, narekko jamaki dosa, dena langsung nacatat, dena pada rekko deceng, napaki mannia melo jama deceng, sudah dicatat pahalanya itu. Narekko ipaddupai ro aga-aga yang niakengnge, maka pahalanya akan dikali dua minimal. Minimal dua appalanna lolongeng tauwe narekko purani mannia jama deceng, minimal. Bahkan bisa lebih, wedding lebih. Termasuk bere jamaah 27 derajat dalam hadis itu. Mabbere jamaah subuh ki angke'na 27 derajat dibandingkan massempajang cadiditta. Jadi siapa yang senantiasa menzikirkan astagfirullahalazim ri wettu madosana, yarega ri wettu de'na namadosa, maka Allah beri keistimewaan. Jadi, iya kalimat istighfar, Bapak Ibu, de'na ribaca makkada madosapi tauwe, tapi bisa dijadikan sebagai zikir. Bisa dijadikan sebagai tameng, mancaji pallawa ri seseta, supaya mabelaki pole ri adorakangengnge, ibaca kalimat istighfar. Nabitta contohkangngi, Nabi kita sering membaca ini. Padahal ko melo ifikkiri-fikkiriki, iyaro Nabitta degaga dosana. Magi degaga dosana Nabitta, orang yang dijaga oleh Allah, maksum asenna. Aga riaseng maksum? Nabayangka bahwa untuk jama dosa degaga, apalagi melo jamai. Pada toha idi, tambe taparjangka dampa. Saya kasih contoh. Saya kasih contoh. De'gaga ko hi lalenna masiji'e, melo bayangkan ya, de'gaga ko masiji'e pura bayangkangngi. De'gaga ko masiji'e pura bayangkangngi manre balao. Iya. Aga bahasata ko balao moto, balao mate. Balao mate, ulekeng, makebbong. De'gaga ko masiji'e pura bayangkangngi, maki, wih, nyamenna manre balao ulekeng. De'gaga. Itulah maksum. Contohnya, itulah maksum makkeda, membayangkan saja untuk melakukan dosa tidak ada, apalagi mau melakukan. Nabi tidak seperti itu. Maksum, dijaga oleh Allah. Tapi Nabi mencontohkan, meskipun tidak ada dosanya, muni Nabitta de' nengka jama yasengnge adorakang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi Nabi selalu membaca kalimat istighfar, bahkan toba'na Nabitta lebbi mega dibandingkan umma'na. Bahkan Nabitta ko massempajangngi boro-boro, boro-boro ajena, boro-boro bittina. Narekko melo addampengngi Nabitta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, terri-terri matanna. Padahal to degaga dosana. Idi umma'na tentu harus lebih daripada itu. Nasaba idi umma'na Nabi Muhammad degaga jagaki. Idi umma'na Nabi Muhammad bebe macaweki pole ri adorakangnge, maka salah satu yang bisa kita gunakan untuk menjaga diri kita untuk lawai aleta pole ri adorakangnge, ipabbiasangngi aleta bacai istighfar, astagfirullahalazim. Nampe ko degaga tajama, malaki tasebbe, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Astagfirullah. Aga kita jama? Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Kecuali siddi, ako jambaki aja lalo astagfirullah, astagfirullah. De' nawedding. Iya, de' nawedding nasaba magi de' nisikenna. Kemudian dalam satu riwayat ada keistimewaan istighfar. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man lazimal istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhrajan, wa min kulli hammin farajan, wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Narampe Nabitta ri lalenna seddi hadis. Nigi-nigi tau pannennungeng, man lazima, mannennungeng. Berarti bukan hanya sekali-kali. Melo tofi nabacai. Tapi memang naleme to sara. Majapa paneddinna narekko de' na istighfar. Pokokna ko tudangi mesti magistighfar. Melo i matinro mesti magistighfar. Agi-agi melo najama mesti magistighfar. Ini yasengnge man lazimal istighfar. Magi naseng Nabitta, ja'alallahu lahu. Ipancajiangngi Puang Allah Ta'ala min kulli dikin makhrajan. Ibukkai laleng-laleng asussai pole ri alena, wa min kulli hammin faraja. Makkotoparo ifabelai pole ri nawa-nawa makalellengngi, warzaqahu min haitsu la yahtasib. Nappani Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nalomoangngi dalle'na tauwe. Yarengngi dalle' ko Puang Allah Ta'ala, min haitsu la yahtasib. Dalle' iya engkae de' nengka nasangka-sangka. Apa narekko uleng-uleng tama transferangnge gajitta, dalle' isangka-sangka ero. Tapi narekko tiba-tiba tappa engka transferang makkeda pole kenroji agaga, itulah namanya min haitsu la yahtasib. De' nengka ribayangkangngi, de' nengka ribayangkang ale, tiba-tiba engka dalle' iya agaga. Niga lolongeng bangsana itu engkai pannennungeng membaca kalimat istighfar. Orang yang melazimkan, orang yang mendawamkan, orang yang istiqomah membaca kalimat istighfar, Allah bukakan segala pintu-pintu kesulitan, Allah bukakan pintu-pintu kemudahan baginya, dan Allah memberi rezeki dari arah yang tidak pernah disangka-sangka. De' nangka nasangke makkeda engka matu ya kage. Aina to engkai dawam ka istighfar. Jadi, tania bawa itu istighfar mancaji pallollosa ri seseta, tapi istighfar ero wedding to mancaji pallawa dosa ri seseta. Istighfar e wedding to mancaji pabbukka yarega paggoncing pole ri sininna masalata, wedding to istighfar e mancajiwi saba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nalomuangngi dalleta. Nah, iya mua riasengnge dalle, jamaah yang dirahmati Allah, bukan hanya bertambah. Yang namanya rezeki itu bukan hanya yang bertambah, tapi ada rezeki juga berkurang. Aja kamma tapahang makkeda riasengnge dalle agaga tattamba pa? De, itu dalle kadangkala agaga takkurang. Kan iro mabiasa yasengnge dalle tattamba. Tonriolo mengalaki 15 karung, alhamdulillah taungnge 20 karung, tattambai tasero to. Tapi rezeki itu juga ada yang bersifat berkurang. Biasa engka lasata naleggai Puang Allah Ta'ala. Engka sarata nalegga Puang Allah Ta'ala, engka masalata nalegga Puang Allah Ta'ala. Itu juga bagian rezeki. Jadi berkurang. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, inaro na lima carana narekko meloki lolongengngi asalamakengnge ri ahera. Nomoro siddi, ipabiasangnge ale bacai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang kedua, agapi narekko meloki lolongengngi asalamakengnge ri lino, nani asalamakengnge ri ahera, ipabiasangnge ale ipancaji sikkiri, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Makkotoparo paimeng narekko meloki pammulai seddi agaga, ibacai bismillahirrahmanirrahim. Kemudian ipabbiasa toi ale bacai kalimatul istighfar. Yang terakhir ternyata saya lupa tadi satu. Narekko pura ribacai seddi agaga, ibacai alhamdulillahi raji'un. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mancaji tanra asukkurukeng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamagi-magi lima agaga, pada engkaki makkamalakeng sehingga napasiruntuki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri esso ri monrinna, nasaba dalle suruga. Amin ya rabbal alamin. Napabelaki Puang Allah Ta'ala pole ri acilakangengnge, inaritu acilakangeng narakae, baik narakana lino, makkotoparo narakana ahera. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf atas segala kekhilafan dan kekeliruan. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wassa'adah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.